na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh na it ding hi. Na pumpi na it bangin na vengte na it in. Khristu sungah kong it zui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho masa Paikhiatna Lai Siangtho sungah Pasian in Moses tungtawnin Israel mite hih bangin hong hilh hi. Topa tung lo pasian dang khatpeuh tungah biakpiakna a piate kisusia mang ding hi, ci ngiat. Tua ahih manin Topa in amah sim loh a dang pasian i biak ding hong kham hi. Pulak etsakna, aisansakna, bum le ai zatna cihte Pasian tungah muanlohna, pasian dang biakna hi a, Topa i a huatsak, a deih loh pen le a zakzah pen ahih lam thei-in tuate i zat khak loh ding kidawm ni. Pasian le dawi hek kik mah kei ni. Tua banah Topa in khualzin mite meigongte le tagahte na bawlsia kei ding uh hi. Note zong hun khat lai-in Egypt gamah pemta-in na om ngei uh a, sila in hong kimanin hong kibawlsia ngei ahih lam phawkin midangte tungah na tatkhiat loh nadingun limpha takin kidawm un. Meigong tagah simmawh uh leh na zite uh meigong suak ding, na tate uh tagah sanggah suak ding, ci ngiatngiat hi. Hih bangin midangte tungah tatsiatna a neite thallam cilsiat eimau tungtu a cih mah bangin amaute tungah a tung kik ding ahih manin lipkhap huai, lauhuai mahmah hi, ci-in thu tunin eite zong telsiam ni. Tua manin ei teltuam Israel minam thak ahi thuzui thu umte in zong Topa hong gen mah bangin ama tanu tapate ahi khualzin mite, pemtate, meigong tagahte le sanggahte hehpih siamin itna i lah zawh nangin hihte khempeuh in ah thukham khempeuh a huamna ei takin ah hawlsiam ni. Lai Siangtho nihna ah Thessalonika thuhite in ah bangzah takin simmawh bawlsiat zehna thuak a honna lungkia tuan lo uh upna pen a gamtatna uh tawh phungvukin ah a na kipsak semsem zawhna uh mi siangtho Paul in a theih ciangin, a zak ciangin lungdam kipakin amaute phat loin a om thei lo, a pahtawi ngiat ahi hi, cih thu zong hoihtakin phawk ni. Bang hang hiam cih leh amaute in ah kam bek tawh um ing a ci menmente hi lo in ah, a upna uh nisim naisim a nuntakna mahmah uh tawh teci a pang ngiatngiatte ahi. Tua ahih manin amaute in ah Macedonia le Akhaia gam sungte thuzuite khempeuh adingin ah a etteh huai, mualdawhna a kilam khuapi nungzui picingte hong suak ngiat hi. Amaute thukna, Topa Jesu a nuntakpihna gimnamtuite, kim le paam gamdang mite in ah na thei na za in ah tha na ngah ding uh hi. Tua in bang hong lak hiam cih leh Pasian thu tangko ah i ot zaizai sangin ah gamtat hoih gamtat pha le thuhoih thuphate bawlna tawh lungdamna thu tangkona in ah muibun zaw, lawhcing zaw le picing zaw cih hong kilangsak. Tuni i Zogam le muncin gamciat i tunnate ah Khristiante i hih leh i nuntaknate i nei hiam? I nuntakna tawh i veng i paamte lungdamna thu i tangko zo hiam cih tuni nang le kei kidong phapha ni. Eite midangte itna tawh Pasian itna i lak ding hi hi. I muh theih uh i naute i lopihna muh theih lo Pasian ka it i cih khak leh i sung i lai-ah thuman thutak teng lo in ah zuau thu bekbek tawh a nungta hi ding hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna ah midangte itna le Pasian itna pen khut khat tawi khe khat khai bangin ah a tonkhawm diamdiam ding, a luangkhawm diamdiam hi ding hi cih tuni-in ah a thakin phawk ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah thukham hilhsia khat in ah, Topa Jesu kiangah, "Sia aw, thukham khempeuh sung panin bang thukham lianpen ahi hiam?" ci-in hong dong cih ciang, Topa Jesu in zong, "Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi, na pumpi na it bangin midangte na it in," ci-in ah, hih thukham nihte in ah thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna a huamkim ahihna hong dawng kik hi. Tua ahih manin thu unaute, Pasian it le midangte itna pen pumkhatsak ahi a, Pasian thukham khempeuh kicinna zong ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah, Pasian in teeltom Israel mite tungah, "Israel mite aw, za unla ngai un. Topa na Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na thahatna khempeuhte uh tawh na it ding uh hi. Note kong piak hih thute na lungsim sung uh ah na vom khinkhian ding uh hi. Na tanu na tapate uh tawh na tutkhop hun, lam na paikhop hun uh le na lup hun na thawh hun ciangun limtakin na hilh ding uh hi," ci-in ah, sih thu vaikhak in ah hong vaikhak ngiat hi. Tua itna tawh hong bawl, hong tak, hong cing, hong kem i Pa Pasian in ah eite tung panin zong itna hong ngen, itna hong kalh Pasian ahi hi, ci-in ah phawk siam ni. Tua manin ah Topa Jesu in thukham dang khempeuh pen ki-itna thukhun tawh hong laih hi, ci-in ah tuni hoihtakin ah phawk siam ni. Tua manin ah Khristian thuzui masate in zong tua bang lian a nuntakpih uh etlawm hi, kim le pamte in ah etteh siam. Mother Teresa of Calcutta in zong leitungah khutdawh ngen a tamna Calcutta khuapi ah bang thu tawh hong pan hiam cih leh, Missa biakpiakna sungah ka biak ka pai, Siangtho tawh ka san Topa Jesu tawh mizawng daipam, inn le lo nei lo, meigong tagah cina lona miphakte sungah Topa Jesu it siamin ka kemin ka khoi a ka don hi, hong ci ngeu vet. Tua manin tuni in ah Calcutta khuapi pen hih khutdawh ngente khuang nawn lo in ah itna tawh a kinawm khuapi nuam khat hong suak ta hi. Tua banah mi siangtho ahi Mother Teresa of Calcutta in bang ci lai hiam cih leh, eite khempeuh in nasep lianpipi i sep zawh loh hang, nasep neuneute itna lianpi tawh sem ni, ci-in hong hanthawn lai hi. Bang hiam cih leh Judah mite in amaute mite bek veng le pam in ngaihsun uh a, a saltan lai uh a, a gentheih, a gilkial, a dangtaknate hong mangngilh ziumzium in ah, Topa Jesu in ah Samaritan mihoihpa thugentehna tawh mi khempeuh deidan nei loin, pi vomta, pi kangta khel loin ah hong huamkimsak hi, ci-in ah hong langsak hi. Denna tagah sanggahte le meigong tagahte aw in Pasian kiangah bangzah in ah thum hiam? Abel sisan Pasian kiangah kiko hi. Hih mizawngten a makaite tungah a thum a tauna uh le a lungkim lohnate a pholakna i Nehemiah Lai Siangtho sung hih bangin ah hong gen ciltel. Mi pawlkhatte in an nek an lei nadingin a tanu a tapate uh a piakna, pawlkhatte in kialpi tunna huhau in inn le lote a piakna, pawlkhatte in kumpipa tungah siah piak dingin a tanu a tapate uh a phumna uh le tuate khempeuh zong hontam khat mite khut sungah a tun, a lenggah huante uh khamin ah a piaknate hong gen ngen uh. Tua banah a tate uh a anglai pan innkuan sung pan sal a suahnate uh, ka lenggah lote uh, ka tanu ka tapate uh ka tat kik nading uh bangmah om nawn kei, ci-in ah hong thum hong tau ngen uh hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen khualzin gambel mite, meigong tagah daipamte, a lungleng a khuangaihte Pasian hi a, amau thumna awte, a tauna uh a za a ngai pha ding, a don a kem pha ding Pasian ahi hi, ci-in tuni hoih takin phawk ni. Tua ahih manin ei thu um thuzuite in zong zawngkhal cimawhte thumna tauna khatsiatna awte tuni in a thakin ngaihsiam, zaksiam, hehnemsiam, donsiam, huaisiam in kepsiam ni. Tua in Topa i deih thukhun le thukhante ci hi. Tua ahih manin Khristian picingte nuntakna laigil i cihna thudang hi hiau lo in Pasian le veng le pamte itna ahi hi. Tua itna lo buang vangam paina lampi dang om lo. I veng i pamte itna tawh kizui in i nuntakna, i pawlpi sung, i khuaitui le i gam i lei-ah nuntak gim hong nam in lawhcinna le picinnate tawh i nong nungzui ding ahi hi. Pasian gam nuam eite na gam hong om, hong tung ding a, i lam et et, i gal don don Jerusalem khuathak a na let dingte hi hi, ci zong hoih takin phawk siam ni. Tua ahih manin i kim i pam ah lungdamna thu i thansak theih, i thansak zawh nadingin a hoih penpen lampi in eite sunga a kinawlkhi, a kisimmawh, meigong tagah gilkial dangtak, mun le gam nei lo gambel mite, cimawh liangvai, lunggenthei a dah a kap, a lungleng a khuangai, a zawng a ngau, belh ding suan ding a nei lote i itna, i huaina, i don i kepna le eite hong mudahte, hong bawlsiatte ngaidamin a mawhnate i maisaknate in Pasian itna a hoih penpenna, a sang penpenna i lahna ahi hi. Tua le tuni eimau i pumpi i it zo hiam? I innkuan sung, i pawlpi sung, i khuaitui, i gam i lei i it zo hiam? Ki-itna in eite nuntakna hong tualbual le i khuaitui le i nuntakna le i gam i lei hong nim ding hian etlawm ding hi. Thupha tawh a kidim khua le tui minam i hi ding a, tua in mite en zawh loh nuntakna ahi hi, cih tuni in kiteelnate hong nai kuan mah bangin tuate nong makaih le thu le la tawh i nuntakna ding ziate tuni in hoih takin ngaihsun kholkhol ni. Tuate khempeuh Topa Jesu in i zia le tong zong i pai. Hih Topa Pasian in thupha a bawl loh teh, hih gamdang kumpite, mi a mudahte, sal a kaite khempeuh zong saltanna pan suakta hi. Saltang in a om laitak un zong thuman dingin zong a hilhna thu hih bangin i thei hi. Pasian in Cyprus kumpipa lungsim hoih lungsim pha hong guan in saltanna pan Israel mite a gam a lei uah hong ciahsak kik banah Jerusalem biakinnpi hong lamsak lailai hi. Tua mah bangin kamsangpa Jeremiah in zong Pasian sawlna tawh kumpi Jehoiakim kiangah Babylon kumpipa langpan ding sangsik in a thu a man ding gensak zo hi. Tua ahih manin unaute, Topa Jesu in note in ka sanggamte ahi, hih mi neu pen khat tungah na bawl uh leh kei tungah bawl hi uh a, na bawl kei uh leh kei tungah zong hong bawl lo na hi uh hi, cih thu ngaihsun uh. I Zogam leitung tutna ka piangthak hi, vangam ka malep khin hi a cicihte i nuntakna tu en le gunthek kawng bang a bang lo. I Khristian nuntakna khuaibu hawmpi i batna zong tuni in i phawk siam kei hi. Khristian nuntakna i upna pen gamtat hoih gamtat pha, gah hoih gah pha tawh i gahsak ding ahi hi. Tua i nuntakna Pasian kammal in hong hilh thu lai liaupi ahi. Tua ahih manin upna lamah i pa Abraham mah bangin Pasian hong teel hong sapnate manpha sa in, kamciam Paradisu huanthak lamen kawmkawmin cihtak thumanna tawh Topa thukhunte zuihsiam totsiamin vangam nuam a zuan khiankhiante i hih nadingin zong hanciam ni. Bang hiam cihleh itna in van le leipi a huam ahi hi. Pasian itna in i veng le i paamte i huhna i kepna, thute khempeuh Topa i deihna thupi pen hi. Tua ahih manin Khristian picing nuntakna i cih in angsung khual itna hi het loin midangte ading nuntakna a pai ngam itna ahi hi. Bang hang hiam cih leh mihing tapa leitungah hong pai, hong pai ahi hiam? Bang hangin mihing tapa hong pai cih cih? Pasian a tapa khat neihsun hong piak dong leitung mite hong it man manpha hong sa. Mihing tapa in mi tampi a hotkhiat nading ama nuntakna a pia ding, a pai dingin ah hong pai. Dahna, kahna, phamna sim leitungah mi bang hong pia. I nuntaknate hong zil, hong thuakpih, hong ompih, hong gum, hong makaih kik tawntung Emmanuel Topa ahihna tuni-in zong a thakin ah phawk siam ni. Tua ahih manin ama nuntak zia le hong lamlahna pen tuni eite Khristiante adingin ah i zuih i tot ding lampi le nuntakna limlang hi pah hi, cih zong hoihtakin ah phawk siam ni. Tua mah bangin ah Khristian masa, nungzui masa hi i Tonu Maria in zong nausuak tuan huhna a kisam a sanggamnu Elizabeth in a sap ma-in ah, a cial ma-in ah nawhsa takin pai-in va huh cing kei hi. Hih in Topa le veng le paak itna a kician pen Tonu in ah hong lak lai hi. A tapa Topa Jesu in a nungzuipite khe a sawpsak mah bangin i Tunu Mary in zong Zechariah inn ah kha thum vilvel John the Baptist i nu Elizabeth i kitangsapna khempeuh ah na kepsiam, na huhsiam, a dunsiam i Tunu Mary ahi hi. Etteh siam ni. Tua mah bangin Siangtho Paul in zong Galati thuhite itna bulphuh in khat le khat a kihuh diamdiam nading uh hong vaikhak. Tua mah bangin Siangtho Petru in zong thuzuite kiangah Pasian itin kumpipa le mi khempeuh zahtak ding hong hanthawn lai hi. Tua manin ei Khristian biakna i cih in itna pen nuntakna le sepkhiatna tawh a gahsak, a lakkhiat biakna ahi hi. A gah lo, a gah a kimu lo upna le Khristian nuntakna in lunglenhuai nuntakna hi. Tua ahih manin Abraham in a tapa Isaac tawh Pasian a it thuknate phawk siam in etteh siam ni. Nuntakpih loh upna le itna in man nei lo a mawkna hi ahi hi. Tua thu i naute tuni gamsung gampuam thuzuite coronavirus natna gilo hong lan sungin ah mi siangtho Teresa of Calcutta mah bangin ah natna, satna, dahna, kahna, sihna, manna a thuakte le a lungleng a khuangaite i hih theih zahzah in ah i huh zawh nadingin a hanciam ciat ni. Pasian itin i pumpi mah bangin ah midangte itna in vantung gam malep Khristian picing nuntakna taktak ahi hi. Pasian pen hong mangngilh ngei lo, hong vil hong cing kem tawntung Pasian ahih mah bangin hong it hong huai i tung Pasian muansiam peuh leng i lungkhamna khituite, lungdamna khitui hong suaksak kik ding Pasian ahi hi. I dah i kah i lunglen i khuangaihnate lummei bangin ah hong theng ding hi. Pasian tawh ma pangkhawm peuh leng bangmah lau nading om lo hi, ci-in ah a thakin ah kihehnem in ah tha la kik ni. Ahi hangin ah Pasian ka um hi ci napi in gentheih liangvai meigong tagahte i huh i don kei khak a, a dah a kapte mangngilh in a khitui a naptuite uh i nusak kei a, i hehnep kei khak ngelngel leh Pasian in zong ama kiangah i thum i taunate khempeuh hong awlmawh lo, hong thudon lo kha ding hi. Tua ciang na i sa mahmah kha ding hi. Tua ahih manin i naute a beisa hun sungah Topa tung le midangte tungah bangzah ciang itna ka nei hiam? Ka lungsim khempeuh, ka pilna khempeuh, ka tha neih zah tawh Topa ka it takpi mah hiam? Ahih kei leh kamsiam bek tawh a kilawmsakna, a itna a nei bek ka hi hiam? Cih ei le kei tuni-in ah a na lo takin ah kisittel mahmah ni. Tua hi leh i thanemnate i mu ding a, a hun lapin i kipuahpha pah ding hi. A kipuahphat kik nuamte a dingin ah zekai cih bang om lo hi. Tua min huinate, tom kha kal, tho tan i nuntak kal i sim leitungah Topa tung le midangte tungah itna i neih zawh nading, thangvan sausiang i nuntakna le i gam i lei zah i malep nadingin ah thu ngenin ah hanciam hang ni.